Shalom saudara, sa Kaka Ike, sa dari tim penerjemah Alkitab Bahasa Melayu Papua di Sentani. Salam kenal untuk kam semua. Terima kasih su nonton video ini. Ya, jadi di video ini tuh, ini video tim Melayu Papua buat khusus untuk guru-guru sekolah minggu, tentang bagaimana dong bisa pake kurikulum sekolah minggu yang tim penerjemah Alkitab Bahasa Melayu Papua dong su bikin. Mungkin kam su nonton di video Lokakarya Mini tentang bagaimana cara pake bahan ajar sekolah minggu atau kurikulum yang tim su bikin. Tapi di video ini kitong buat lebih ke perbagian supaya kam guru-guru sekolah minggu bisa lihat bagaimana de pu cerita, bagaimana de pu kreativitas, terus juga ada lagu ayat hafalan. Nah, kitong harap ini bisa tolong kam guru-guru sekolah minggu supaya kam bisa kas siap kam pu diri baik-baik sebelum kam ajar ke kam pu anak-anak. Begitu. Di video ini ada tiga bagian yang nanti kitong mau kas tunjuk ke kam, khusus untuk guru-guru sekolah minggu. Jadi yang pertama itu ada cerita. Cerita ini dari minggu ke-1 tentang Tuhan de bikin dunia ini. Terus nanti juga ada de pu kreativitas, terus terakhir nanti kitong tutup dengan lagu ayat hafalan. Kitong berdoa semoga video ini bisa jadi berkat, bisa tolong kam guru-guru sekolah minggu supaya kam bisa ajar kam pu anak-anak sekolah minggu deng baik, begitu. Mari kitong masuk ke bagian yang ke-1 tentang cerita Tuhan de bikin dunia ini. Tuhan de bikin dunia ini. Kejadian pasal 1. Pertama skali, belum ada langit deng bumi. Trus, Tuhan bikin langit deng bumi. Hari pertama tu, Tuhan bilang, "Trang jadi." Trus, trang itu jadi. Tuhan liat trang itu baik. Trang itu de pu nama siang. Glap itu de pu nama malam. Hari kedua, Tuhan bilang, "Langit jadi." Trus, langit itu jadi. Hari ketiga, Tuhan bilang, "Laut, tanah, deng macam-macam tanaman jadi." Trus laut, tanah, deng macam-macam tanaman itu jadi. Tuhan liat smua itu baik. Hari keempat, Tuhan bilang, "Matahari, bulan, deng bintang jadi." Trus smua itu jadi. Tuhan liat smua itu baik. Hari kelima, Tuhan bilang, "Smua jenis ikan deng smua jenis burung jadi." Trus smua itu jadi. Tuhan liat smua itu baik. Hari keenam, Tuhan bilang, "Smua jenis binatang yang hidup di darat jadi." Trus smua itu jadi. Tuhan liat smua itu baik. Trus Tuhan bilang, "Manusia yang mirip kaya Tuhan sendiri jadi." Manusia itu jadi. Tuhan liat smua itu baik skali. Hari ketujuh, Tuhan istirahat, karna Tuhan su selesai bikin dunia ini. Iya, sekarang kitong akan masuk ke bagian yang kedua, itu tuh tentang kreativitas dari cerita yang tadi kitong su lihat sama-sama. Nah, sekarang kitong akan bikin de pu kreativitas dari minggu ke-1 tentang Tuhan de bikin dunia ini. Di sini su ada de pu bahan-bahan, ada benang, terus ada gunting, ada pensil warna yang mau pake untuk kasih warna, terus ada de punya fotokopian yang nanti kitong mau pake untuk bikin de pu kreativitas. Ya, bisa lihat di sini, ini yang satu, saya su potong dia, su bentuk jadi seperti yang contoh itu. Iya, bahan-bahan ini semua ada dalam buku panduan sini. Jadi nanti kalau misalnya kakak-kakak pengasuh mau mengajar, bisa buka terus lihat, ambil saja de pu bahan-bahan di dalam sesuai minggu, terus fotokopi baru pake. Terus ini de pu contoh yang su jadi yang saya su bikin. Sekarang kitong akan bikin yang baru lagi. Jadi kakak-kakak nanti sebentar bisa lihat. Ini yang su jadi ini de punya cara pake seperti begini. Jadi benang, ada benang yang kitong pake tahan. Jadi benang itu tahan kertas supaya nanti bisa putar kertas dan bisa kasih pertanyaan ke anak-anak. Ini misalnya Tuhan bikin manusia laki-laki dan perempuan tuh hari keberapa? Begitu. Kira-kira seperti begitu. Sekarang ketong akan bikin yang baru lagi. Terus pertama itu ketong harus kasih warna dulu dia punya, ya, gambar-gambar ini. Ini sa sudah kasih warna, jadi nanti kalau kaka-kaka pengasuh kamu mau pake untuk bikin, kamu kasih warna dulu. Begitu. Habis kasih warna, baru nanti gunting. Iya. Gunting itu ada dia punya perintah juga di kertas itu, bilang kasih warna dulu, baru nanti gunting bentuk bulat. Gitu. Nah, ini yang sa su bikin, su jadi yang satunya. Sekarang ketong akan gunting sama-sama. Iya, jadi kaka-kaka pengasuh itu pu tugas sebelum kasih ajar ke anak-anak, kaka-kaka pengasuh baik sekali kalau bikin ini dulu di rumah, praktek dulu bagaimana cara bikin kreativitas ini, supaya pas waktu ajar ke anak-anak, anak-anak dong, maksudnya ketong tra bingung-bingung begitu untuk kasih ajar ke dorang. Waktu dong tanya, kaka-kaka pengasuh bisa kasih jelaskan, kasih tahu ke dorang dengan lebih gampang begitu. Jadi harus belajar sendiri dulu bagaimana cara bikin kreativitas. Habis itu nanti contoh kreativitas itu yang kasih tunjuk ke anak-anak, terus nanti sama-sama dengan anak-anak sekolah minggu ambil waktu, baru praktek sama-sama bikin kreativitas sesuai minggu yang kaka-kaka pengasuh dong ajar ke anak-anak. Nah, ini su jadi, dia pu bentuk bulat seperti begini. Ada dua kertas, yang satu di sana Tuhan de bikin dunia ini, terus kertas yang satu baru gunting ini, ketong gabung dia seperti begini. Nah, terus habis itu nanti ketong kasih lubang dia pu bagian tengah, baru pake benang untuk jahit dia. Sebenarnya kaka-kaka pengasuh ada banyak cara untuk pake ini. Bisa pake tali rafia atau pakai ini, kancing baju. Jadi taruh kancing baju di tengah kertas itu, baru jahit dia pake benang wol ini kah, atau benang yang halus kah, begitu. Atau pake tali rafia juga boleh jahit dia, karena dia pu guna itu untuk tahan kertas bagian tengah. Ya, ini sa pake benang saja karena sa tra pake kancing baju. Pas di sini juga tra ada kancing baju, jadi sa pake seperti begini. Nanti untuk kasih lubang bagian tengah itu terserah mau pake apa. Tapi di sini karena pas yang ada tuh bolpen, jadi sa pake bolpen kasih lubang di tengah. Begini. Selesai, dia pu bentuk seperti begini, tinggal mainkan saja. Tinggal kaka-kaka dong, kalau mau ajar anak-anak, langsung putar dia kertas bagian belakang. Begitu. Sudah jadi. Jadinya kitong ada dua di sini kreativitas yang su jadi. Ya. Jadi begini dia pu cara bikin kreativitas dari minggu 1 tentang Tuhan de bikin dunia ini. Iya, sekarang ini bagian ketiga tentang lagu ayat hafalan. Guru-guru sekolah minggu kam bisa belajar ayat hafalan ini dalam bentuk lagu supaya kam bisa kasih ajar ke kam pu anak-anak. Mari kitong lihat bagian ketiga tentang lagu ayat hafalan dari cerita Tuhan de bikin dunia ini. Bumi tadi tiga bagian yang tim Melayu Papua mau kasih tunjuk untuk kam guru-guru sekolah minggu tentang bagaimana cerita, terus bikin kreativitas sama ayat hafalan dari cerita ke-1 tentang Tuhan de bikin dunia ini. Terima kasih su nonton. Salam kenal untuk kam semua, sa Kaka Ike. Shalom, Tuhan kasih berkat untuk kitong semua.